fúkaj, Stano. Drager. Fúkaj, fúkaj! Fúkaj. Stano, fúkaj. 3 raz už. A ešte raz. Robíte z neho kokota doslova. Aké zuby. 3,50. 7 promile presne, Stano. 3,50. Mili si najviac. 3,50 mg. 7 promile presne. Daj tu. Ešte raz? Robíte z neho chuja. Daj mu fúkať. Však on No, nebol ešte raz. No, ale posledný raz zase. No, nadýchniše a fúkaj. Vypluj, no, a fúkaj tak. A fúkaj. Nadýchniše, Si odpustím si nežem. Čekaj. nadýchniše a fúkaj. 3 raz. Však fúkaj. Stáno, nadýchniše a fúkaj do Dragera. Však fúkaj, kurňa. Nie znaš ani fúknuť do piče, Stáno. Ty chcel fúkať? Teraz si zepnú. No, fúkaj. Do toho keby kusol hardcore, normálne. Do toho keby kusol, nevíš, že to je... No, fúkaš alebo nefúkaš do piči? Alebo hej. Ale nadýchniše, Nie. nadýchniše a fúkaj. Čekaj. Fúkaj. Fúkaj, Stano. Ja to jebem. Ja to jebem, hej.